Pamiarsa, ring sajeroning nincapang daya saing produk lokal saha nyokong ketahanan pangan daerah, produk beras hasil panen petani lokal Buleleng nyansan kalimbakang. Pamargi inucap dados selah sane becik ring sajeroning nyokong penincapan ekonomi krama Buleleng. Buleleng sane madue jimbar lahan pertanian komoditas padi nyansan mecikang angga, kawentenan produk beras lokal Buleleng nenten malih kalimbakang ka dura Buleleng mawentuk gabah, nanging kaproduksi tur kalimbakang ring Buleleng dados beras andalan antuk kualitas pinih becik ring sajeroning nagingin pabuat beras ring wewidangan Buleleng. Pemkab Buleleng nglintangin Perumda Swatantra nyayubin petani Kabupaten Buleleng antuk sinarengan ngunggahang Buleleng pinaka daerah swasembada beras. Direktur Pengembangan Usaha Perumda Swatantra maosang, beras lokal rauh saking Desa Banyuning, Penarukan miwah Sudaji. Untuk beras lokal sendiri, saat ini kita perharinya itu kita serap 21 ton, Bu, dari petani. Jadi kita ada buffer stok itu paling tidak 21 ton, sesuai dengan mapping kami, 21 ton per hari itu untuk pasokan masih bisa tercover untuk Buleleng. Itu didatangkan dari daerah mana aja? Ini masih lokal Buleleng, Bu. Maksudnya dari Dane ngawewehin, beras lokal Buleleng wantah kalimbakang anutin arga pokok yening kaambil ritatkala pamargin operasi pasar. Sayang sareng beras SPHP, harga beras lokal koningin nenjap, mawinan anutin margin wantah 3%. Pamargin inucap nenten wantah matetujon nglimbakang produk lokal, nanging taler nuldulin manah marasa bangga antuk asil gumi saking petani lokal majeng krama Buleleng. Yasari Yuli, Bali TV.